perbaikan baterai sepeda listrik ya, yang awalnya itu hanya di angka 8 volt karena riwayatnya nggak dipakai sepeda listriknya itu, jadi voltasenya drop, jadi nggak bisa di charge sen baterai sepeda listrik. Nah sekarang itu udah di angka 13, itu 13,12, ini 13 plus 13. Oke, ini udah bagus. Perbaikan sekitar 2 hari atau 3 hari. Bagi yang mau perbaikan baterai, daripada beli baru harga yang lumayan tinggi, coba diperbaikin dikit.